Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kini kami mancubo manjamah liak, kawan. Itunyo manangkok ikan gariang. Kebetulan aia alhamdulillah lai ketek. Jadi, untuk kawan-kawan, subscriber, salamaik basobok baliak. Dan di saat manonton video ko kini, dimudahkan rezekinyo, diberi kesehatan. Awas lari ka bawah. Kadem aja, Cor. Ni kami samo apo, sabuik nah namo e. Diberi kesehatan. Tu intermezzo nyo takawan nyo, hanyo harus maariak-ariak, tek kalau ndak maariak, taranga nyo ro aia kareh. Aia tu lah duduak. Kan taranga bunyi jauah kateh tu, ha. Alah, alah. Iyo, iyo, Mak. Yo, gas lah. Alah, kecek, alah, ya. Yang tu. Ah, tagak, memang, Mak. Jan batangka jo, Mak. Tagaknyo, Mak. Mak, ya. Jadi, bagi kawan-kawan nan baru partamo manamukan channel ambo, jan masuak ati bana, kawan. Jadi, tarimo kasih banyak ateh tontonannyo. Dengan tontonan dari, masuaklah tangkuak. Yo, tu, tu, op, op, op. Ah, tu, tu. Dengan tontonan dari kawan-kawan lah, kami bisa basamangek untuak maambiak video. Dan dari subscribe kawan-kawan lah, kami bisa berkembang. Ah, op, op, lari, lari, lari. Masih lambek gilo dah. Mak Dang oi, Mak Dang oi. Ih, ih, baa pajam jam ni kau yang ngadang, Mak. Ih, katuduak lah, kuang, Mak. Mak Dang lai lari lantang juo tu Mak Dang tu, ha. Nampak Mak Dang tu, ha, oi. Oh, Mak Dang. Dak dapek yang ngadang. Jadi, ah. Ah, tu, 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 tu. Mak Dang, oi, Mak Dang. Oh, Mak Dang. Mak Dang. Jadi, untuak kawan-kawan. Ha? Ah, alah, alah, Mak Dang. Bara panjang Mak Dang? Satu aja dah, dah, dah. Wah. Jadi, ha, tu ah, tu ah, tu ah. Ketek, ketek, ketek nyo Mak Dang, labiah sajangka panjang ai. Mak Dang, Mak Dang Cimeeh lah tangguak ambo dulu tu. Eh, aki-aki yo diguluang bana. Ah, Irwadi, Irwadi, datanglah kamari kini ko, ha. Ditunggu di kelok Irwadi, Irwadi. Uji mak dia sarok dia. Nyak ikut kai dia. Jan dikecek banyak-banyak, Ren, ndak talok dek Mak Dang mancaliak beko. Kok nyo takuik dahulu. Ya, ini ya. Ya. Jadi, untuak kawan-kawan, bari maaf juo. Dek karano babarapo hari ko ambo kanai ujan. Jadi agak damam saketek, damam-damam kapareh namo kecek ang kampuang ko, eh. Kapareh, kapareh. Ah, jadi suaro kini ayo agak manangahnyo, kawan. Kalau nan biaso serak-serak basah, kalau tibo di ambo, suaro ambo kini serak-serak becek. Ah, jadi basaba ajo lah dulu. Ah. Jadi, kapado Apak Silsarenta Channel, bari maaf, Pak. Komen ambo pagi tadi bukan ambo nak namuah, iko adiak-adiak yang maapon ambo kapatang, tu mangko ndak apo doh. Mudah-mudahan sajo Minggu bisuak kalau lai ado kesempatan, Pak, lai di kampuang kito di bawahnyo. Jadi kalau untuak kini, tolong bari maaf lo. Jadi untuak kawan-kawan lain, tolong subscribe juo sanak kito, bapak kito, Silsa Renta Channel. Nah, inyo biaso ado di pacu, ado di pacu jawi, pacu kudo, tapi aktifnyo kebanyakan di Terminal Dobok. Iyo. Oh, masuak ciek lai. Ah, baliak, masuak ciek lai. Oh, baliak ka ateh tu. Iyo, iyo. Iyo. Iyo, takah ko tapi yo manyentrom urang yo. Heeh. Yo. Lawak nyentrom sadang ko iyo. Iyo, ado ni dah. Iyo, ado tu. Teko tanah. Cek teko tanah. Lebih, wah. Oh. Lolos jalo ko tangah tu. Lolos ka di jalo ko tangah. Hah? Hah? Kelo. Nan ini. Wah, Ji, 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 ado Ji, ado Ji. Ji, Ji, Ji. Wah, tu Ji, Ji. Dang ni, bro, dang ni lah. Wah, wah, lambek. Tangah lah tadi, dang, teh. Kuat lai dia, kuat. Sikit kan je. Kuat, kuat. Kuat, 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 kuat. Oh, baliak ateh tu lah. Wah, tu nyere tu ah. Jangan nyanyi. Nah. Dapek deh, Ji, dapek. Mangih tie takah Mak Dang. Kawak ka diampoknyo. Berang ka Mak Dang. Hup. Alah. Alah, alah. Nan tingga dari Mak Dang. Ha. Ah, kalau banyak bawa pulang lah, lah minta pulang eh mah. Bisuak ambo bawa, ambo bawaan embe gadang lah, Mak Dang. Ha. Ado penasaran encik ko. Mai. Yo samo nyo deh, awak penasaran lo awak mancaliak encik ko, ha. Mai tadi. Wow. Wah. Astagfirullah. Yo. Tadi dulu itu. Iyo, megalodon mah baru lahia ko, ko mah. Iyo, ah. Megalodon. Tinggalan. Eh, gariang mah. Hah? Gariang. Oh, gariang lah, eh. Ado yang penasaran encik ikan ko. Ah, kalau iko, uceng namo iko, Mak Dang. Kuah, kuah. Uceng namo iko. Tali, tali, tali caro Mak Dang kampuang mah. Aku penasaran, Ji. Penasaran, Ji, ko nye. Akua. Kalalu, kalalu nyo. Ikan hias, Mak Dang. Ah, ancak balang Mak Dang dah. Ko ndak ikan hias namo Mak Dang. Ko pantau untuak main-main ko, kan rancak balang Mak Dang tu ah. Ah, rilis lek lo. Kotak pantau hias. Ah, ko anak kaparas namo ko ha. Paras. Ya. Ah, ko udang namo Mak Dang ko ah. Macet lai deh. Wah. Udang. Wah, udang ha. Ha, ko udang namo Mak Dang. Bialah naiak duit lo. Nah, nanti Mak Dang pulang, nanti Mak Dang. Ha. Ha, ko udang namo Mak Dang ko ha. Dah. Bialah, siok ko mananggok udang aja lele dah. Ndak, ko kini ka dibaok nyo tangguang ketek-ketek. Jadi, diampuang kalam liak supayo nyo iduik. Ah, limbek masih tingga sikua lai, Mak Dang. Antah apo. Alun dapek apo cah lai tu. Antah lai iyo limbek, antah anak buayo. Ya. Nyo tangah limbek, limbek je nyo tu, ha. Limbek deh. Limbek deh. Ko gadang ai lika mungkin anak kapareh di Mak Dang dah, ha. Sampai samo anak kaniyu, anak kapareh nyo dah, ha. Dek lo manonton sinan ni Mak Dang, jan diamuah dikena kicuah. Cik manonton ni Mak Dang sinan dak lo kamuah tau. Itulah ya. Ya. Ah, kalau Mak Dang ko rombongan Mak Dang pai dulu, Mak Dang ah. Wah. Ya. Boleh terkenal indak? Ya. Kalau terkenal nanti lah. Rombongan Mak Dang pi mamikek yo, pi manjalo. Yo tu, ah. Iyolah. Manjalo kutiko jalo diambiak urang asilnyo dek ulu pagi. Ha, ko rombongannyo ko, ha. Oh, panek manjalo, pi urang asil lai. Jadi kalua lu. Kan gariang kan, Ji? Ndak. Madang. Udang, ikan, gadang, dang. Siko tadi ah. Nah. Wah, dakek kuah. Dah, dah. Dah, dah, dah lah. Nak nampak. Up, pendek. Kaliang. Siap. Kau sangek dia. Pedik eh. Dah lah. Tidak. Ya, cik. Itu ai dah. Itu ai dah. Alak lah, alak lah, alak lah. Alak lah, ilah ya tuah lo eh. Lah barangkali jatuahan kadang-kadang ni ko. Entah. Bara buah tinggal aja deh. Dan, dan lah. Oh, dah teh cek lah. Kuah, kuah, dah kadang kuah. Cik Ji. Ah, ko jenis ikan nan dikecekan dek adiak-adiak tadi. Nan ikan ni, oh, ikan hiunyo tadi, ha. Kalau untuak di siko baru jenis ikan iko lu ko. Jadi, kalau teman ko kami kurang tahu lu nyo. Ah, ko model ikan, ah. Ah, Bang Ira, tolong agiah tahu, Bang. Ah, namo ikannyo ko, Bang? Ah, ko jenis ikan, ko model badan. Ah, ko sisiak. Ah, ko muluik ko, ah. Lembek dia ko dah. Eh? Sebuak lah kayaknya dah. Ada nak pocek lu ah. Aku kurang rancak. Rancak nah, ya. Ndak, apo, eh? Hitam, eh? Warna kurang jaleh. Ah, ko warnanyo tampak, ah, Bang. Ah, ko ah. Ah, ko model badan keseluruhan. Cuang tu, Bang. Ah. Baji. Dek a namonyo, Bang, ikannyo. Baru kau lihat ndak? Ah. Tapi kalau yang lain, ah, ko limbek, duo ikua. Ah, jadi kami ka maulang lubuak siko sambia istirahat sabanta dulu. Ah, jadi kami istirahat. Kalau video iko cukuik sampai di siko dulu. Ah, tarimo kasih bagi kawan-kawan yang lah manonton. Ah, dengan tontonan dari kawan-kawan lah, kami bisa basumangaik untuk ngambiak video. Dan dari tontonan sarato subscribe dari kawan-kawan yang mambuek kami bisa basumangaik dan bertahan. Ah, tarimo kasih bantuan like, komen, dan subscribe-nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ko anggota-anggota baru Salam Sibuk tadi di lun sempatnyo main lai ro. Nyo ado kegiatan pulo tadi kawan, tu mangko kadang-kadang ndak bisa pastian doh. Tu mangko tambah anggota baru itu ciek, anggota Makdang. Anggota Makdang Hunter. Ah, ko tambahnyo kini surang.